O le tātou o le whenpa ia le atua. Su e lau tusi le Efeso lom tau poe ono. Efeso lom tau poe ono. Ia na mata mai leo le whaitau whai upe se fulu se whangata se fulu mal fitu. Efeso lom tau poe ono. Te mana su e umai ei tātou tusi. Moi la tolo ye tusi po ia palangi. Ia sila mai la vai lunga le screen. Ia vai la le vave o mea se. O se mo kaka mai kele. Amene. Le wa leva ngai lunga le ia le kusi le. Ke sila mai ai. Amene. Moi la tolo ye tusi po ia Samoa. Ya, su e ei lau tusi le Efeso lom tau poe ono. Whai upe se fulu, se i o se fulu mal fitu. O a ula, masangi anga ula unga. Poki wha maalo si vinga i kako sa kru. E pupu ua, a pauangi o sa sawa ulo la umi. Amene. E lavalo ongo sa iki wha alongo ngi la unga umi. Amene. Ia wa whea kufo ele o koe whaingo fia, sa waringa le kako iai. Amene. Ele kaulang koe wha pupu ua, kau wha umi nga ia. Amene. Waila, le kele se lafi. Koa le loko se lafi. Amene. Ya, ai ngai sila i lau mta i lau tusi. Le la fai kau mai le au solea i le tatou tusi nei tai au. O uso e, o le tau upu le nei. I o tau loto tele i le ri, male ma losi o lona mana. I o ofu o tau i ofu tau a toa mai le tua. Ina i o tau mawhai au na te atu i tonga whiti o le te apolo. A wā tātou tele tau matangata. A wari sili, mawhai pule, ma li o le pōri uli o le nei laulangi. A toa ma nganga leanga i mea o le langi. O le mea lea i o tau tango ai i o tau a toa mai le atua. Ina i o tau mawhaia o na te atu pe a o i le aso vale. Pe a uma o na o tau whaia o ia mea uma. Tau te tūtū mau ai lava. O le nei, ina tū mau ia o tau e fusia o tau sulunga titi whamaoni. Ia ofoi o tau le ufi fatfata o le ami o tonu. Ma ia whasewa ina o tau wae i le sauninga o le tala lei o le file mu. Ia whaupopo i nā mea uma. O na tango atu le tuali puni o le whātua. Ma le mawhai o na te i uwha na whanamu umalawa o lo leanga. Ma ia o tau ave le pulo tau o le o le tanga. Ma le pelu o le anganga o le awhionga lea o le atua. Amene. I le haupa sumartasi o tatou tusil nei a tae ao. Ia o ofu au tau i ofu tau a toa mai le atua. Na ia o tau mawhaia o na tutu ma te te atu le ti Apollo. Amene. O le whaolaunga le kauki ai, mai le taimi lava na e tali a Iesu e ve mali i whaolai lau o langa. O inganga a maka mai me ka o le tau a wha le anganga. Whakoa umala le tau a wha le anganga. Pea o le kai me vala au mai ai le atua. A fio mai ai le fia o lo wari. Amene. O nga umalo le kau a wha le anganga. Le wai alu loi lunga e le mesa e tau sini o iai le fai mele tala Paulo ina o le ama. E alanga luenga Paulo. Mai leo Paulo. Wa au tau le tau le lei. Wa i uia te au le tau sini onga. Ua te wina mo au le pale o le ola. Amene. Wa whalongo la iai. Whakoa umala le kaua. Inga ua. Wa whailau ma vaenga. Wa ma vae aku i to lua. Nofo le lei. Au to e whaia so to lua. Amene. Au le whaia ngā ma vaenga leanga whapenga. Amene. O le kaua la. Ele se kaua whainga o fie. Amene. O le mela ngā le whai mai eile kala kuspa i le whai upula sumaltasi. Ia o ofu au tau ofu tau. Ato toa. Lua o ofu kau e mai le tua. Elengi ofu kau ngā mai le apostolo Paulo. Le wha magingo mai Paulo. O ofu tau ato toa. Mai le tua. Longa winga. So se kersiano lava. E ka kau o ngā ofu i ofu tau ia. Amene. Aisea. Langa le kaua le kako ki kauai. Kako ke leo tau matangata le kalanga le whai upasu malua. Alo tatou tau mali sili. Ma whai pule. Ma nganga leanga i mea o le langi. O nganga laia. E kako ke le vai e kako maka. Ai whaakingo mai lako ngai o inga. I mai isi ka ngaka ma mea kukupu i me le kingo ngei. Amene. O le melanga le kalanga mai ai. Paulo ma mai le popo ia Paulo. I le kalesia Efeso. Efeso. Ia o ofu au kou i ofu tau ato toa mai le atua. A le foi la pakai me ka ko langa nga fa mawinga le fiong pa ia le atua pe na moli mawina le upo le atua fa mai nga kusia ia mea e fai ma fa manatu ia tatou o e wa ulia mai aso e ngata ai. Amene ke mola kusia e peru le maulo ke vakua a le la wa fa mangaku mai ka ko le sa ave ya Efeso ele ka ke lo po fe mo ko o ile ka le si Efeso po ko ye ke ngai pele ai. Amene a le ngala nga fa mawina le fiong pa ia le atua mo oe moau. E la pakai mai a ka ua. Wha mai a ofu tau a toa mai le atua. O le mafuanga ina ia mawhai o na tātou tutu ma te atu ile ti Apollo. O le mafuanga la e mo mia ile ofu kako ofu kau ia.
Langa e kako ki kekea kwa ki Apollo a whapele o fua i kako o fukauia. O lan me whenga mi kako, longa winga. E re o kauinga e o se kaua. E whauringa mai la a whapea o le ele o fua o fukauia. E whauringa mai la le au whakasi ia umara ki Apollo lai fia fo ia ui i mea le ar ki Apollo lai whai. Amene. Wa vai au kau i le kaua le kufu mai o Lucia ma Ukraine. I amila iai. Le ai masesi o amila ke vai ako mo e fo masanga fanga masonga sioki. Se short mangi sports you se e alwe kauai. Amene. E makua wele le ia o fukau a kokoa lava o le ami. E o kauai mai lole lei. Fai longa o lea o fukau o lea kungu. Ma o fukau o lea kungu. Aha mai foi lai i le olanga fale nganga. E lole leia o fukau ki Apollo. Ma o fukaua au Cristiano. Amene. O ka kaula, le la fai mai le la pata inga le fiong pa ia le atua. Ia o ofu o tou o ftau ato toa mai le atua. Ina ia mawhai kasi ale mafuanga. Inga ia mawhai ona te e atu le ti Apollo. O le menga e kawenga ofu e kakou o ftau ia. Le la fai mai fai upa suman lua. Se fai kou fai upa suman lua fai molmolea. Tātou te le tau matangata. Aola li isili, ma fai pule, ma li ol pōri uli o le nei laulangi. A toa ma nganga le anga I mea o le langi. Sorry anga e uso se fai kau fale roma su tolu fai upo su lua su fafa mumori. Roma su ma tolu fai upo su ma lua su Ua leva le pō. Ua lata mai le au. O lea, ia tātou whaatea e se ainga luenga o le pongsa. A ia tātou ofu I ofu tau o le māmalama. Ia tātou sa vali ma le matango fie tusa I le au. A wā le pōula, aua ma le ona, aua ma le whaitaanga ma le mata aitu, aua le whemisa ai ma le mataua. A ia o tau ofu I le ali o Yesu Keriso. Aua foi le sauni uni mo le tino. E o ai ona tuina nau. Amene. O mea le kalango mai ei le whapai le tual tusia Roma lam tau po full tonu. Fa pa suma lua, fa mai ua level po. O mai le hau. E ka kauanga, whaakea ese ka kou, ofu o le pongsa, ai la ei ofu lea, o le malamalama. O la wingo le kala. Ua mavae aku leo langa kuaisa kako ola ai. E le ka kaunga koe songa kui e kako, ofu o le lalolangi nga kako iai. Sa kako ele lea I mapalapala ai, ofu kau o le lalolangi. A lewa o maile malamalama malfala tanga ia Yesu Keriso. Ua ka kaunga kui e kako ofu o le malamalama. Amene. Kako ke savavali ai, ma kako kau ai ia so umalava. I le taua lea. Amene. Ia o le tusi a Efeso lum tau pe fafa pe lusu lua lusu fafa molmole. Ina ia o tautou ese le tangata tuai o loo ua leanga. E tusa ma le amionga whaamana mua. E tusa matu ina nau e whaase ai. A ia to e fuataina I mana o tau loto. Ma ia ofu o tau I le tangata fou. Ua whai e fou ringa I le tua I le amio tonu ma le amio le lei e whaamaoni. Ko whafonga manga ia kele o le mau le whangpa ele atua. Whamea, ia whaakea ese kakou meo kuinga ngaunga o leo langa o mea ia lewa I vai kakou. A whamea, ia ofu kakou I le tangata fou. Amene. Lea lai kalakalango malefi o ngale atua ia kakou. Inga ia, ofu kau. Amene. Ofu kakou, ofu kau ako ko mai le atua. Whamea lan whaupo e sfulma lua. A wā kakou ke le tau matangata. A o le isili, ma whai pule, ma nganga leanga I mea o le langi. Falolongo fa le lavala tatu e kalesia. O le mele kalango mai ia le apostol. Ele kau oe malesi ele kau wa uma oe ele kau kakou. Langa ya o kakou nga wakako mai le falatanga ua kasi le au kau kakou ke kau ai o le au tau ai Yesu Keriso kakou ke fasanga kau ai ia satani mana au. A ke le mele kupungi kongo e kalesia Kristiano. Ko e ulu le Kristiano le Kristiano. Ko e fasanga kau le Kristiano le Kristiano. Ia ka ke o mai ai aso saka ko vivi ma praise the Lord ai umai foa e ke alu malo loko le fia I lesio uso akangaka o la foi e ke alu ma fai kala o leska ngaka ai sea ngai ke au fakasi mar ki Apollo ia po au foi le fenga me po la ke au fakasi a leo fa manino ma le fiong pa ia le tua o soe to fine o ka ko au ka le tua ka ko ke le fa sanga kau leska ngaka e ke le fasanga kau le se uso a Cristiano e ke le fasanga kau le sko ile se ko finga Cristiano amen ka ko ke fasanga kau ya ai sakangi e ho o mengi o kar kongunga Cristiano o fasanga kau le se kale se Cristiano le se kale se Cristiano la go fai mai le Cristiano o se kale se nga amaka mai ya loku amaka mai le
A ke whai aku ia ke oe. E kasi lava le kangaka mongi lumo le atua. O le kangaka e manu malo ma le taua. Amene. E leo ngi e kalesia i lalongi. Kako ke ole ole whavau whamole. Amene. Kako ke o ina ua. Kako susta ia mele fe pai a le atua. Ofu i ofu tau ato toa. Mai le atua. Kako ki ke kua ia sakangi. Ai aua ke ele se uso. E ia ngai whawhikauri kongo le ngaluenga, e foi me kukupi kongo le kalesia. Awa uma foi na whatati e tono le whiongpa ia le atua. Le awala e fofo ia whawhikauri. Awa ele fia ele se uso foi mele whiongpa ia le atua. Ia whamangalo aku. Whamangalo. Amene. Langa le ke kalo le nga o Yesua, se fai whakasi fore kalo nga o Yesu. Lo mātou tama o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whai alo finangalo, i le lalangi whapeon whai lang. Ia e whai mai a te mātou le aso nei a mātou mea e tau le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou, pe oi mātou whai o na mātou wā. E le ma whai o ngā wha mangalo, ka koe le atua pe a wheke le lo wha mangalo lo uso a tangata. E le ma whai. Pe le alo ka kalo, malo ka kalo aku le atua wha mangalo mai au. Ai sila fia le atua lo loto la e kumu le ki ngau ke le wha mangalo alesi. Ko e wha mangalo le atua, au sea, langa ka kaunga usi skai le upo le atua, ia e mua wha mangalo i le lo ke lu wha sangai. O ngā, o na wha mangalo mai leo le atua ia kiau. Amene. Wa kele la ke mea au, ingai kako le upo le atua, o le wha whikauria, e whai mangalo ia kako. Amen. E mafuolanga ngalo, langa o wha siri lava ia kako loko ika. Moro kako loko ki ngā. Awa kako le usikai ai le upo le tua ke loi. Ke olo kanga kai vaven wha mangalo. O le kanga kai vaven fo inga fia. Ma fi le mūronga loko. E ngofo le lei. E moe le lei. A ke olo kanga kai makuā le fia e wha mangalo le skanga ka. Umakuri ngai kausanga. Ruakule kausanga. E uma kausanga. Makua e polonga. Fasosolo a whapenga e la poa. E umakure kausanga fasosolo ngai pa. E aluifo. E uang whai mea. Ua kale longo. Amen. Ua kale longo. Ari, wa yeka kai feoki le loko le whamangalo. Ai se alanga o onga le loko. Wa ki ngā le loko. Ai leo si kai le upo le tua e whamangalo. Amene. Ole fofo, ole ki, ole whawhia kauli ia. Whaingo fia ia. A e hika lo se si ouso. Ngai whakulo le tua ia lo ki ngā wa release atu le whamangalo ia ke ia. O kākou e whamangalo, o le tua e whamangalo ma whangalo. Awa ka ko ke fiu ka mo fai fa mangalo ka ke fa mangalo ai ko e fa ngalo amen a ole tua la e fa mangalo amen ya ole kusia mo peteru e lima fa petolu se ole iva o ye valu se ole iva yo to fa tua yo to matala ole wo fai o to monafili ole ti apolo lea o lo fe ro rai o ye peseli o na tangi wa sa ili se tasi e aina e ia. Ia o tau te atu ia te ia. Mausali o tau le wha tua. Ia o tau i loa o lo ono lo o tau a uso o le lalolangi. Ia lava mea ti ngā. Vai mai o tau te atu ia te ia. O le menga le kalango koi of kau. Therefore le kalango mai fa suma lua ile o kangaka kako ke fa sangai e kau aka ko ke kau male te Apollo amen e le fai mai ia ke e aku ia ke ia lango le al mesa kang le fai o le fe alwai o le foi e kamiso le kongo e kalesia fa pe o ele lo kusa kang eri e o ko kongo e kalesia e molu ye sa kang ele sau sa kang e vivi ile tua pe sa we loku e vivi ile tua e anga sau kongo loku e sa fala ve lave ia ke o ele ka poinga e sau ia ke o le ke mola si o lima a ke ia ko losi fo lo ma fo lau mea ai lenga fai ai longa o le lenga fai amen ngalo a ko alo vi inga alo alu lo ma fa koso sa kan ngai fea koso le mea o le mea sa kan i e fala ve lave solo ya ke oi amen ia por pa o ma ia va se vai muri umio lea wa maka ngai kilo ia e ulo fanga lo o sa kan ia nga ke ia le fa po ia oi amen o ngalo wenga la le sa kan i le leng sa ko loku e le sa sa kan ia e vivi ile tua e sa e fala ve lave amen a lela fai mal kala kuspaia o le kako ki fasa nga kau marti Apollo e ka kau nga ke ki Apollo o le makoi kele kusisi ala ko mafai ko ok amen ya lua Timoteo fa po fitu wo o tau le lei wa iu ia te au le tau sinionga wo o tau fi fa tua ya wo umalanga lua ku le kusinga ya kako o mal po suma fa wa suma kolu nga kala ngo mai foi e ku kusa le suma kolu mal fa po suma kas nga ko la pakai mai suma kolu ya Paulo ia o ofu o tou
ia ofu tau ato mai le atua. Fai upula sumal faa, ia fusia o tau sulunga titi i le faa maoni. O le ofu mua la lea. Fai mai ia fusia o kou i le konginga lea kau. I le faa maoni. Ia o le sulunga kiki lea. E fusi la, le fusi pau la o le ofu kau ia. O le faa maoni. Mau ki faa pea kuringai kai au. Le ai masese o kako e o lo fo ia ki au. O sao ma le mele o le faa maoni. Amen. E fei o uma kako le faa maoni. Amen. Aisea, ia fo kako ar ka ngakai. E le se ako kau ki kau mawhai faa maoni le mea. Ia lai le faa maoni le si mea. A le lai fai marikana kuspa ia. E awangi e le se me faa penga a me faa maoni le si mea le faa maoni le si mea. E ka kau ngā fusil faa maoni me uma. Amen. E ke wha maongi le au whai pese, e ke wha maongi le mawhukanga ki a Kongo, e ke wha maongi le mawhukanga ka mā, o mawhukanga ki ngā. So se mea lava lainga wala awi ngai oe. E ka kaunga e wha maongi ai i le tua. E ke wha maongi Kongo le kalesia o lau commitment Kongo loku. Ia e wha maongi foi, i lau wāwhenga iai ma le tua i aso kai kasi. Amene. Ai le whapenga o le loku kau ke mai kako wha maongi ai le tua. Ai o iaso le vai aso. Ia nga pule a leo ka ngaka ia. Le ai. O le mele whamerika kuspa ia. Ia fusi ai. O ka kou a surunga titi i le whamaoni. O le kau ala lea, e le kau ngau ngei. E alu le ao, alu ma le pōko, e ao ma le pō lai pingi. Ale wingo le kala e alu ma le pō. A ofor ke mika ke moe, fe lava sai solo ia miki e me sakangi, o miki e lei, o miki e whalave lave ia ka kou. Amen. Ringa la, o le kau alea, e kau a i ke mi umba. O le mela lea, o mai e fusi lea, i le whamaoni. Ia whaile e liskangaka. Ia kanga lue ma le whamaoni ngi kausanga. Amen. O le kele i o kai minga whapenganga whai kako kau kingonga i le atua. Ia wa o mai nei tau sang fau. O le asui la o nanga te au nai wha mangalo mai au le tau sanga i lo ule wha maoni o le nei tau sanga la ofo atu lo wola. Nua masinga, ai koe se i mai lo wola sa ave i le atua. E koe pule a ia lea. Amene. A lea la whai mai le kala kuspa ia. Ia ea fusi i le wha maoni. Mele le kalesia, e ka kaunga fusi i le wha maoni i o tato surunga titi malaki e lua whai upo e onu. O le mata upu o le wha maoni sa ilona ngutu lea. Na le iloa foi se mea le tonu iona lau ngutu. Na sa vali wha atasi au i le amio file mu, ma le amio sau. Na ia whali liuina foi e toa tele na i le amio le tonu. A kau kala ka ngakalia. Fa mai o upu ilona ngutu e wha maongi. A kau kala e wha maongi. A wha kingo e wha maongi. Amene, lea lai whai marikana kuspa ia. E fusi a e o kako surunga titi i le wha maoni. A e peru e tolu whai upe lua. Ia sau tito mua whai upe su tolu. O le moni moni na walea. O le mea lea ia ma ai o na wa iatu e a te la tau. Ina ia la tau sa vali le whatua tua. Se la kusinga. O le e peru e tolu whai upe lua wha moli. Awana i upuleanga i se tasi. Awana i wha misa. A ia wha pale. Ma ia whaali atu leanga malu uma i tangata umalava. Ia, o lea la kalango mele whingpa ia lea tua ia kākou. Ke lo le misi le sasi aku ia kusi ia i le. O lo kalango mai la whingpa ia lea tua. O le memua mua ia kākou. I ofu kau ia kakau nga fusi lea. Surunga kiki fusi le whamaongi. Wale eilo se whamaongi. O le upu, o le mea sao ape a whapele fusia ofu kau ia le whamaongi. Ia uka kua mai lola ia e sau kulou nga o ofu waele i lalo. A wa sau wasui le ofu lunga. Wa le ofu amale ofu kau o lunga. Amene, wasui ia sea, wa mamulu le whamaongi. Wa lusi le whamaongi. Wa le ako koa ai, le konginga le ofu kau lea. E ka kau e kako kau i le tau o le whaaleanganga. Amene, o le ofu kau longa lua, o le ufi fata o le amio tonu. Kako makamaka nge i leo angi usila mauskali a leo fungai wha au penga inga. E ese le ofu le kui kokongu. Ese le konginga le ofu mai fafo e la kou. A le ofu le piko kokongu. E malo e le aki ese pulu. O le mea langa ka o le ufi fata. E kali ai le pulu a wa afeko ai ma le fili. E whanga sao e le fili le faku. O le faku o le olanga o le kangaka. Amene. O le mea langa e lingwhanga e leo i a ufi whakawhaka. Ia awa nge iaki le pulu pe au nge la vea le leo. Amene. A mai le kufa le nganga. Lea le kalango male whiongpa ia le atua. O le ufi fata o kākou o lea. A mio tonu. O lea me ufi e la mio kongu lea. O kākou loko. Amene. O kākou loko. Ai sea. Whea kufo le kala langa o kākou loko la.
e kupunga mai ai mea uma. Le kalango le kusia, whataoto lom tau pe whawha pe lusu mal tolu, se saunga al whaupo e lusu mal kolum kau pe whawha, al whataoto ia. Ia sili ona leo ina o lo loto ile leo ina o mea uma. A wae tupu mai ai le amio. Ioi, whai ia sili o na leo ina o lo loto, ile leo ina o mea uma, a wae tupu mai ai le amio. O le ufi whaka la lea, o le amio kongu lea, ngā ke puipuia o kakou loko, i ngā ia whai ngā o mea kongu, ma mea sao. Amene. Langa foi o ki Apollo, o le e wheluai, pengo whako e wheluai kongo le kalesia, e sanga ka whanga ngā furu au. O le furu au o loko leanga, o le malinga ke mongi o loko leanga. O le furu au o le whamawalunga, o le ke mongi o le whamawalunga. Sau le si ke mongi o le ke mongi o le loko wha ole ole. Amene. O mea langa ki Apollo, e ka whanga solo. Amene. Peonga whako ale makaala la kakou, ma le puipuia kakou o kakou i le ufi whaka le ole amio tonu. E whaingofia ngā whia kākou. Peonga whako whakaikai. Po le sau o sisi o se ki ngā masonga ofu fau ai ko kongo le sau nginga. Amene. Ale makaala la le skinga. Ngā kango i whasaka ngi se i fo tum. Ngā pā i lo loko wane le se ufi whaka. Ia ke ia lo e le skinga. Au kilo le ofu. Ka lo fais ka ma lo le whainga luenga ki ngā inga ko kongi le ofu. Amene. Au mafua le anga sau upu no nguku. Wale anga lo loko langa waku kongu wale le furu a ulea. Ia ki o kalu le makala. O le mele anga ka kauenga vange le ufi whaka. E pupungi le iai o kakou loko. Amenge. Inga ia awa ngei masao mai. Furu a ua ki Apollo. Makakou lave vea. Amene. Leo le leilo loto langa whai. Merkuse Jeremia. O le loto e tumu le wha ole. Amenge. Mela lea. Ia whapenga ngā pui le leo kakou loko. Mua Timoteo e ono whai sutas. A oi, le tangata o le atu wae. Ia e sola ese ia mea. A ia e tau sisi atu i le amio tonu. Ma le amio tua. Ma le whaatua. Ma le alofa. Ma le ono sai. Ma le anga manu. Ia e tau le tau le lei le whaatua. Tango atu ia i le ola whaavau. Na wala awina ai oi. Ma ua e tau tino atu wai. I le tau tinonga le lei luma o e mori mau e tō teli. Tito e lua whai upo e sulu lua. Kango le wha mau i fo lalo kako kusi ia wha molmole. Le lau aku. Wha mau i fo e lau sunga lalo ngai alu le whai kau le il fale a kilo lunga wha palangi le vavenga ko ngeki mai wha molmole. O le ofu tau non kolu o se e vai. Amene. O se e vai. Whai mai a. O le sauninga o le tala lei. E wha se e vai ai kako. Amene. E whaase e kākou i sauninga o le tala le lei. O le ola kanga. Amenge. Ai se alme ling whaase e vainga kākou se e varu kala lei. E ke la ala ai e momori le kala lei a Yesu. Amene. E ke alu ai e ka la i aku Yesu i les tangata. Moli mau aku le whaola kanga le li i les tangata. Amene. E leo ki se e vai ke alu e pāia u fika. Amene. E leo ki se e vai ke alu e ke whaikala. Amene. E leo ki se vai ke alu e mui les kangaka. E leo ki se vai ke alu e avengi kala leanga. Amene. O se vai ke alu e mori mau Yesu Keriso i le lalolangi. O se vai ke alu ai e wha maalosi i le se uso kersiango. Ai vai akua vai le se uso kersiango. Nga e le se vali le ia e ke wha maalosi. Amene. E ua ke alu e. Ma se au penga le lei. Amene. E ala nga wha o ngā mele kuspa ia whamei. O se vai o le tala le lei o le file mu. Ea, kako ke o e ave le file mui ka ngaka. A wafo le kaimingei mo ko ave vesi ka ngaka le mele wa iai. Wafe me mea i lalangi. O mo mea kukupu mai lalangi. A oai ka ngaka ave le file mui lalangi. Ma moli aku i loko ka ngaka le file mui o le atua. O oe mau. E whase vai inga i se vai le kala lei. Ke ale mo moli ai Yesu Keriso. Ma ta lai atu tangata. O lo iai le wha moe moe o Yesu Keriso. Amene. Lea la whamerka le kuspaia. Ia whase vai inga i kakou. I se vai o le tala lei. I sa ia lima suma lua whau poe fitu. E matango fia i lungo maunga o vai o e ua whai mai le tala lei. O le lango mai o le manuia. Ua tala mai le tala lei. Ua whai loa mai le o la tanga. Ua whai mai siona o lo pule lo watua. Romas fulu whau poe suma lima. Pe whape whea fwoi ona la tau tala i atu. Pe a whai ua le awina atu i la tau. Pe ona tau sia e matango fia na wao i la o vai o e au mai le tala lei le manuia. O e au mai le tala i mea le lei. E matanga o fia na wā vai o e au mai le tala le lei. Amene. Ke lola o e ki sa vali a koe ave le kala lei ma kua fia le atua.
ke ro sila le tua yo vai ku sa pe po ka ko vai amene ai asila sila le ku le ke le avel kala le ma kwa oli le tua amene wa fia le tua ai afa pe ke sa vali ai ave le kala le ese kala le ke le ave fa ngo le tua ai sa o ofu kau e ka ko kala ngo ai e ka kau anga e ofu sao amene ofu sao mo Samuel e lua fa upeiva E leo e ia vai o na tangata pa ia. Ai wha longo tangata anga sala i le pōri uri. A wai le malo tangata o le malosi. E leo e whafonga la ia. O ai leo ina vai o le au pa ia. O ai. O le atua. Wai vai o le pa ia mal makau ki o le atua. Fe menga ke leo inga au. Amene. Amene. Se whawhekai le atua. O ai ka kaur ka ngaka. Wanga le leia le atua ma alofa le atua. Ma pui ai o ka kou vai. Ngai ku ia le ma. Amene. Ngai ia whainga le ala. Amene. Walanga le ala le kako ki ai o le ala tanu a mai a e pui e ia o tatou vai le kala ngore kusia e perusu malua fa pe lua ia ka fekuli le ala tanu e tatou luma va ia te ai Yesu ai o ke vai fu le skangaka amene alua la vele alanga e pa u le alanga ku ilunga ko momoe o Yesu le ke alu e ke le skangaka awa ke pole fa ki onga kangaka awa ke foi kala kangaka e la le wa mama awa ke alanga le vala winga kangaka nga oe nga vala winga oe le tua amene e ke sau le fala kanga mele o kako uma e ia uma kako fale kong amene ai pa u la le ala le ka mo e pe oe alu langa le fa merkala ku spa ia Samuel le mo e leo e ia vai ona tangata pa ia amene ole ofulongo kodu ole tali pupuni ole fatua tua yo kali pupuni nga wai malama fa pele e ese si ele malama me ka kali pupuni vai me o kaua fo nga ia le kamanga pi mai fa pe le limo ole fika le ka kali pupuni fa pe kali pupuni ai fa mai ile kufa le nga ole tali pupuni ole fatua tua amene ole fakua kuala e makwa mo mia e kako o nga kako wolai langa le fai merkusi ai Peru ale ai fo se fatua tua e le mafai ona fia mai le atua amene fai mai e kakau le aluaku le atua ona talitonu o lo soifua o ia fo ina te tau ia mai o e matua sa ili ia te ia o le fakua kuala e fia ki le atua ola skel siango e ngoma le fatua tua le fai fia le akua ia ke oi ai sea langa le fakua kua e kau kwa ile atua lo trustinga o le atua malo kat kong winga o ia po ame finga kale o langa e ke kali kongu le atua e fai ngofia me uma o ngore mana o le atua ale ai las fakua kua a kakof kaya im finga am kakof a pe o ye le mafai o fai aku ya ke oi la kiki la le atua le ke au ngai ai ai alu aku fa fia kau le langa alo so sofa malo fakua kua e ke mafai amene ai sea o lo soifua le atua o le atua le nga ke a kai tatou I mea umalava. Amene, lele kalango mai la fiong pai ale atua, ile tusia e Peru su matas fo pe ono. Ale fo is fa tua ele mafai ona fia mai o ia. Awa e tatau le aluatu ile atua ona tai tonu lo soifua o ia. O ia fo ina te tau ia mai matua asili ya te ia, matua sa ili ya te ia. Lua no fo inga tu peluas fulu fa mulmole. Wala tu la ile tai au. Mau atu le vao ti koa, o loo atu I la tou, ono tu atu leo Yosefatu o whape atu. Iu tai, ma o tou ono nofo Yerusalema, whaalonglongo mai ia te au. Ina whatu o tua ia I le li ilo o tou atua, ono whatu mawina leo o tou, ia o tou whatu o tua ia na profeta, ono o tou manui ai lea. Ko whafonga iai. Al waka Yosefaku fai ai o kaya walau po pole vale I o kaya, alaku Yosefaku fai whaalongo mai ia te au. Whakua ia I le tua, ea, ko ke saunga le muai ma ko manguia amene e kalesia ia e fakua le li amene le folaunga le ka ko ke olai o afinga ka le folaunga au ke pole lo soifua lo tua ia maulo loto le tua ia e ka ko winga le tua le ke unga ia nga ke mafaya me uma pole a onga pole ngaluenga po fela male me ke lu fa nga e mfanka o ke fa ku ia ke oi o lo soifua le tua nga ia ke oi le tua ale kala ngoma le kusia Isaia e fasto makasi fa upasi fulu. Maya, awa e te fefe. O leo ke yake oe. Awa te pai. O au o lo watua. O te fa malosia oe. O te sosoni a te oe. O lo tau fia oe. I lo lima tau matau oe la mia kongu.
So stangata o ta ua suafo Yesu Keriso. Le ka ofi le tua ilona autom tau ele me tonu. Le kalongo mai fo i ona evangelium tau pes fulu fai mai al kala Yesu. O ila to umane au me tau. Ele ai masese fenga ia avesea mai lo lima. Amene. Ia kar kongula mai fakokua ile tua. O le tua ngake puipuia i kako i me umalava. Ngake fai ka iala mo kako. Ngake ka iala fo langa mala fo langa. Se ia o atu ina tatou tau no uretini. Lela ko ki ala mai ole waenga longa ole si of tau ol pulo tau ol falatanga. Pulo tau ol falatanga. Kusi mo mo te salon yelam tau pe lima fa pe valu. Au i tātou nei o e o ile au. Ia whatua tua i tātou. Ia tātou ofu i le ufi whata o le whatua tua. Male alofa. Male pulo tau o le whamoe moe o le ola. Male pulo tau o le whamoe moe o le ola. Pulo la e pulo wa yo kako ia lo wao mo kako ulu i le kufa le nganga o le pulo la e pui o kako mafau mai mea leanga umar ki Apollo. Ai sea, lango kako mafau e fai mamalaika alor ki Apollo, pe a le ufi o kako ulu, i le pulo tau lea. Mafuanga e linga sasi kako me fai le skaimi. Mafuanga e linga nga fesea i me kako ke fai ngisi o kaimi. Ai sea, nanga ua fai mai o kako mafau. A o mafau la ua makan ka alor ki Apollo. A sore ki Apollo fa se selo mafau. Pe fa se selo mafau. O nga le sa o lole kako me fai. Amene. Al mele nga le fai merkal kuspaia. O le pulo tau o le olatanga. Amene. E ka kaula o nga fa pulo winga. Lo wao ma lo mafau. Inga ia tonu i ake riso. Amene. O le kusia i sayalom tau poe lima iwa fa pasu fitu. Na ia ofu i le ami o tonu e pei o le ufi whatawhata. Sa ilo na o le pulo tau o le olatanga. Na ia ofu o le tau i masui e whai ma ofu. Na ia ofu fo i le maleanga e pei o le ofu o le talan loa. Amene. Ia, le lau e whaafonga iei. Whai menga ia la e le pulo tau o le olatanga. O le ofu kau ako koa le ngā kaunga ofu i kako. Amene. Le ua avaku uma o wa ole me mulmuringa sauai ole pelu la ole au upenga nga e ke tai ai ki Apollo ole pelu la ole afiong pa ia le atua le kalango Markus e pelu e fafo e pesu malua wa ola le fionga le atua olo o matuanga lue foi olo sili foi lona mai i pelu uma fa tau ma au i tu e vai foi o lava i le vai se ino le loto maleanganga o ngaunga tino foi ma ano ivi o loo wha masino fo'i i manatu ma whiriwhiringa o le loto. O le makaukia ngā o le maai o le pelu, o le afiong pa ia le atua. Ma ke whai aku ia ke oi, o le mele whai sākangi ia kako le au kersiano, e ave ese e sākangi le fia i o kako loko, e whai kau le upu o le atua. E ui alanga ko mai whalakanga. O ngisi aka ngaka ngā whalongolongo le afiong pa ia le atua, ai le eise ngau, le eise fia, i le upu o le atua. Ele se kau ma fai vonga le fai kau le fiong po ia le tua. A le la pakai mai le fiong po ia le tua. E ka kau o ngā whaku mo ka kau le fai mai le peteru, mai alpa kusia peteru, mai a ia ngofo le fiong po ia le tua yo o tau loto ia tele lava. E leo fai mai ia kiki ia fai mai a ia tele lava le fiong po ia le tua. I ko kongo ka koloko. Ai se ale me lenga mau mir whakumu o ka kau le fiong po ia le tua. A wafo ia ka ko whafsangai mati Apollo. Ke le kau ala waku maskus pa ia lea. Ale wa ngofo kongo o ele fiong pa ia le tua. Nga o lo fa yaku wale ki Apollo ma quote ele mau al kuspaia solar ki Apollo. Akelo oi. A kumule fiong pa ia le tua ki oi. E fa yasi fefer ki Apollo ya ki oi. Amene. Pe a kumulo loko le fiong pa ia le tua. E fefer ki Apollo langa i lo mer ki Apollo e le ise me sao mai ki oi. Langa le fiong ale tua le ya ki oi. Amene. Ai ale ise fiong pa ia le tua. Kilo al mekup. Ngal kau kuli mo moe mai loko. Amene. Wa foi le se fiong pa ia le tua. O le mea o ale ngila se fiong pa ia le tua ya kako o le mea ko pu fai ngofienga kili kako ki Apollo. A le pelu le fai mai pe fai kau ko le uso il neta yao. Fai mai sili lona ma ai. Fa alinga mo fai upes ful le ono. Wa ilona au tama tau o fitu e fitu. O alu atu fo ilona fofonga o le pelu fa tau ma ai ona i tu e ma ai lava. Ona fofonga fo e pe o pupula o le lai ina ua mu tutoa. Fa mea luatu fo ilona fofonga, le pelu e whaatau ma ai o nai tu. E kale sia. E le isanga amai e le atua le kusi lea. Nga mafua nga amai.
o le kusi lea, kako ke whaafeka iai le te Apollo. Amene. Le fo e kalango le kusi, vai o i kusi a Efeso, ngai kalango mai Efeso e lua. Mai o ka kousa vava mau nga mua. Sa ungoa malea, sa le ia i ka kou le atua, sa le i fo sa fionga le atua ia i ka kou. Ai ono le toto Yesu Keriso, ma le lofo Yesu Keriso ia ka kou. Le nga va koi ka kou ko kongo le aingo le atua. Koi a mai malanga kuspa ia ka kou. Le la waka uai ka kou, o le whanau le atua. O le ala me kau le whanau le atua ngwhai, fai kau le upo le atua. Maku le upo le atua, i ko kongo lo loko, inga i mawhai o ngai a, whaafeko ai. Le li o lalang nei. Wa fai aku lau kala sao ia ki oi. A le ai se afiong pa ia le atua kongo lo loko. La fa fenga sosang mai le nganga pa ia. Lango le nganga pa ia nga lue mai i le whakumuinga o ka kou le fiong pa ia le atua. A o lai kai mea ki ngai, o nga saule o le nganga, o nga fiofo le nganga pa ia speak ia ki oi ale le upo le atua. E wha mangaku mai e le nganga pa ia ki oi, ale whai kau le isai e fasu kasi wha upesifuru. Ale o le al kusinga le, wha mangaku mai wha penga le nganga pa ia, ale aise mea. Ua whaangongo ke le atua pe a whapeka ua i kako Kersiano. Ai le fia whai kau kuspa ia le atua. Amene. O kako o mare o le vaenga mulimuri o kako launga ni ngikai au. O le whai upes furu o le kako kusi. I au taulo to tele le alii male malosi o lona mana. O le fusi la lea e whapenga o nga fusi ai kako. Amene o lea loto tele. Loto tele. Ia e loko kele le ri, e kalesia, pea o nga whai aku le amakanga. O kaimi whainga kā o kako iai. O le kaimi fo ia o makuanga lue malosi sa kangi e whalawelawe. Ma whaavai vai ai kako. A lela whai maile fiong pa ia le atua. Ia e loto tele le alii male malosi o lona mana. Wa umanga fo inga ia i kako. Le pule. Le kalango merkusi a luka lom ta upe se furu. Whai upe sumale iwa whai mai wa fo ai. Wa o fo ai aku le pule. Tau te soli ai ngata ma akarava ma sakangi. O le pule la. O le ke ua. O leo ke ua. Al whawhika auli la. E leo loe kako. O leo ka ia kako le pule. Longa lua. E vai kako loko e whao ngā le pule. E whewheo kako loko e whao ngā le pule. A o e kaimi kako ki kai ai mwhainka. Kau ke le whao ngā le pule e sea. Whewhe. Pala ai. E leo koa kako loko. Ale mea ngā le whai mele wheng pa ia le atua. E kalesia loto tele i le ali male malosi o lona mana. Loko kele. O le saule usa warki Apollo e leo ko sa vadivadi. Kua sau ai whaarewelawe ui mai kongo kako ainga ka lepe i fole mea. Whaaleanga i fole mea. O le menga le whirki Apollo. A ke lo oi. Ia e kango le pule. Mai whaiakolo ia sa kangi. I le suwafo Yesu. Sa kangi le isau pule lau ainga. E le aisau pule lau whangau. Alu i fafo i le suwafo Yesu. Ke lo la oi. Nga whaalongo sa kangi. E lilo. Amene. Ai a whaalongo mai la sa kango e whaiaku. E le suwafo Yesu. O kia wa ia i oi. Ke lo la oi. Kasi al whaalongo sa kangi lo leo. E ke fefe. Whambalong sa kangi. Ke lo la oi. E sa lo la kapingi. Amene. A e whaia sa kangi. Ke le whai le mu. E ke whai malakua i ngā leo kele ke a vea ile upu ia sakang e fefe sakang. Amen. E pea ngā e whai le kulou i morka i whau. Halu! A e whai le a sakang. Halu! E alu sakang. A leo lo whau ke a sakang. Halu. Ke rola oi. Ngā paule meri liu me sakang mba. Halu. A e whai akulo i ki Apollo. In the name of Jesus, I rebuke you now. Go! Le alu me whai. E makua eli a sakang. E makua alu a sakang. Aisia, langa lawa i loe sakangi, o leke malama, o loo iake o le pule. E soli ai ia. O nga fefe leo sakangi. Ai vai o e kalesia, loto tele. I e wha malosi. Mai loko kele i ngaluenga lea. Tua momoko ni toa suma leono. Whai pua suma tonu. Ina matala i au tau. I au tau tu mau i le wha tua. I au tau wha tamatane. I a wha malolosi i au tau. I au tau wha tamatane. Ia wha malolosi o tau. Lukas i saia e fast fulu wha upe lua valu se o tos fulu. E te lei loa ea, e te lei wha longo ai ea. O le atua o le vavau, o Yehova o le na whai aturu inga o le lalolangi. E le vai o ia, e le ti ngā ina foi. E le masue ina lo na mawhau. Nā te avatu le malosi i e ua vai. A o e ua le aise malosi. Nā te wha atupu te le ina i ai le malosi. E vai ma tinga ina tama matutua. O taulele a foi e pa u lava i la tau. Amene. Wai whalongo i le whiong pa i a le atua. O lea fio le mene i le atua.
O ia le ana le upu le momoli atu. O lo afio la ia ma whapengao moli moli aku ia ki oile afiong pa ia le atua. Ina ia e tali tonu o lo soifua o ia. Amene. O le atua le kako ki au nga iai. O se atua ma losi kele. E le ai ma sesi am whawheko ainga. E o ia sakangi. E usi kai i le atua. Amene. O le mela ngā ia kakau ia kakou ngā. Au o le fefefe. Ia loko kele. O ame kukupu marisi o manga kako ki olai. Ku mauro loko kele le li. Aisea. E mavae aku a wha. O ngau o mai leo le aso maka ngofie. Amene. E kako ke le ngofo ia ngi whainga kama ki ngā leo langa. Aisea. O lo o tau tai le atua i me uma. Bela ngā leka lengo mele kusia roma lom tau pasuma lufa upe hiva whai mea. Au ale wha vai le whiringa. Ia maa losi le loto. Ia ori le wha moe moe. Ia fina finau le tatalo. Amene. Whai maila kara kuspa ia. Au ale wha vai le whiringa. Wha maa losi ngā luenga le atua. O whea lava le vala au le atua ia ki. O le minisi ngā ki ngā lue ai. Alu malo wha maongi e wha atino ngā luenga le atua. Aisea. Langa laile langi le tau le tele. Pei anga whai maile kala Paulo. Wa au tau le tau le lei, wa iu ia te au le tau sinionga, wa te wina mo au le pale o le amio. Tonu le kale sia, o ofu ia kako ke ofu ai, kako ke kau le kaua, e ka kaunga kako ofua ia so umalava, ina ia mawhai e tātou, o na whaato i lalo le fili. A ngai mele au whai pesel nei tai au, wa mai al le launga, wa mai al e upole atua, a ia whapenano tau whaamalolosi le li. Whaamalolosi kalavou, kalo whai, whaamalolosi. Makoloko kere ngaluenga le atua talavou, o ame tupu tau si o manga, ele o le muka angangal ko wolanga. Amene. O le atua o lo faula iai langa plan mo lo soifua. Amene. A iai le wha le kongu lea kaimi, koe ku lunga. La le wha kari mai le atua mo oe. Amene. Au ake wha vai vai. Au ake loko vai vai. Au ake wha pia ifo a mea o a le ai. O le atua ngā ke avaku ia ke oe. Le kali wha aliani i lo wha malosi ma lo loko kele i le ngaluenga le atua. Ai ngā umo le kalesia. Ia maua le loko kele mal wha malos. Ka kalo le si molesi. Ka kalo le si ainga molesi ainga. Ia o ngā maua le kako le loto ato toa e whapena ona e finauai i le ngaluenga le atua. Ia pese e whakasa honga le. O mai a so mai. Fina let's
tele ia te ia male maloso lona mana. Au e te whawaiwai. Au e te loto waiwai o lo soifua le tua. O alama me whtaiai le tato soifua. O lo soifua o ia. Tato te manu malo ai. O le taua wa uma na taua Yesu Kiriso. Wa manu malo foi o ia. Melea. Wa tato manu malo ia. Ona oi Yesu Kiriso. Ele oi tato. E manu malo. E tai e mafai. Ona oi Yesu. Olona Mato te tui nā tulevi inga I la ua fio. Wa momoli la upu. A nganga pa ia ngā lue. I o mato loto tai tau tasi. Ne o mato langona lo feta lai mai lo mato tama. Whamanuia le whalongolonga lau e kalesia. Tama mato talo whamanuia na yo. Nei tama matua mato mafuta le nei tai au. Ia iai lau whamalolonga ma ia whamanuia iai la ua. Ia whapenao na vi iai la ua fio. Ta talo fo I lau whamalolonga I le tamaya sepi. Ia e whatoa toa lona malos. Ma toi whatu lai mai. E whaau lau wala au lona soifua. Whamuia ia Grace, sala fai. Ia whapenaona iai lau whamalolonga. Mau wavenga tamaya roi ia pa iatu lau mana whamalolo. So se tasio ne e kalesia. O maua I mai o le tino. Ia pa iatu iai lau mana whamalolo. Mana tua se mātou tamaya. Ia aviliamu. Ia ngelei aviliamu lo mātua tua. Ia toi whatu lai o ia mo lau ngaluenga. Whaalia lo mana whai wavenga. Ia vi iai o Yesu Keriso. Kava le toi anga ia to lau e kalesia le whale lau toto Yesu Keriso. Si o mia ta vale uma e lau au angelu lo mātou tama. Tau fia olo lau e kalesia. I lau au tau matau o iai la mia tonu. Ale nei tai au. Whamangalo se sase o lau watali I le molinga o lau a fionga. Ia whamanuia lau e kalesia. E ala lau swafa Yesu. Amene ma amene.